miks me temast ikka veel räägime? Täna, 2000 aastat hiljem. Ajaloolased ütlevad, et ta oli vaid üks ajalooline isik. Juudid ütlevad, et ta oli mässaja. Ateistid ütlevad, et ta on fantaas. Agnostikud üldse kahtlevad, et ta oli olemas. Aga sina, kelle sina ütled Jeesuse olevat? Ajalugu ütleb, et Jeesus oli reaalne inimene, kes tegelikult ka elas 2000 aastat tagasi Rooma aladel, Juudamaal. Tema järgijad ütlesid, et ta muutis nende elusid. Tema kriitikud on tunnistanud, et ta saatis korda imesid. Tema mõju tajub ikka veel täna. Ta muutis minu elu. Ta on armastus. Ta hoolis patustest ja oli põhjus, miks paljud religioossed autoriteedid kaotasid pea. Nad ei suutnud mõista, kuidas üks lihtne puusepp võitis rahva poolehoidu. Jeesus ei olnud kehtestatud asutuse liige. Jeesus oli mässaja, Jumala poolt saadetud missiooni. Pimedad said nägijaks ja halvatud said kõndida tema abil. Ta kõndis vee peal. Täis armu ja tõde ta parandas. Ta näitas meile elu ja viisi. Ta ei läinud vooluga kaasa, ta oli tugev. Ta toitis näljaseid ja hävitas haigete vaegused. Vaadates rahva masse, täitusid ta silmad pisaratega. Ta teadis, kui kadunud nad tegelikult ilma temata on. Jeesus on Issand, meie hea karjane. Ta on uks. Ükski ei saa minna Jumala juurde muidu kui tema kaudu. Ta on näidanud meile teed igavese eluni. Messias. Ta pakub andestust. Ta suri minu pattude eest. Kuigi ta ei teinud pattu, suri ta minu eest. Tema vere kaudu, tema haavade kaudu oleme meie saanud terveks. Kõik, mis ma olen teinud, ta on puhastanud. Ta võttis minu randmetel mõeldud naelad ja ta löödi risti. Aga kolm päeva hiljem tõusis ta uuesti. Ta võitis surma ja nüüd surmal ei ole enam minu üle võimu. Ta läks saatanale sirge seljaga vastu ja ta päästis. Võit on tema käes. Me oleme päästetud läbi usu ja temasse ristimise kaudu. Ta on minu päästja, rahu prints, kõik võimas Jumal. Kogu autoriteet taevas ja maal on antud talle. Ta ei ole müüt ja ta ei valetanud kunagi. Ta on tõde. Jumala jõuga kuulutas ta vaid 3 aastat. Ometi me räägime temast ikka veel. Ta on muutumatu eile, täna ja igavesti. Ja kui kõik lõpeb, tuleb ta tagasi ja kogu maailm näeb tema auhiilgust, tunneb tema võimu ja tajub tema majesteetlikust. Ja vaid tema nime mannimisel laskub iga põlv vastu maad. Jeesus Kristus on Jumala poeg. Ta on Jumal. Jeesus on Issand.